le ragazze, le catechisti, tranquille. Vi riprenderemo più tardi, in un altro momento della giornata.